Mama Oledi, thina sefile kuke emhlanganweni abanye sebeze bevela khona emhlanganweni onuletha emasimini. Abanye abambi ke. Umanyathi athi baye emhlanganweni. Umanyathi ukabhidi. Ephasikeni. Bayabuya so basendleleni so. Kade ayidinisa ngokukhuza lapha. Uba lo makhelwane. Makhelwane kamanyathi. Into zabantu. Uthi naye umanyathi uthiwa ukhithwe isidlo khona. Futhi ngaphethethi. Esontweni angithi nxa uvela ungahlambulukanga siluza uzokhela imali yakhe ekhaya. Oye umanyathi athi wantona wathi umanyathi uyabamba into ezingekho right. Uthwasa imhithi. Wathi imhithi lapho wagijima le phezulu le. Bawuzwancedwa kunalo akumfonele lapha. Mfonele ubani ba Oledi? Fonele umanyathi manje. Simbuza ukuthi ba Oledi thwasa imhithile bebesidla ngathi ebesetopile okuzele enkulu yi. Ubani? Yena umanyathi. So samkhitha. Kade ayindivele uyathakathi umanyathi. So ukuthi bengahlambulukanga ebehambele into zakhe khona ngani. Into zenkosi ungazithinta vele ungahlambulukanga ziyakukhathaza. Nayiso. Iyaringa ma Oledi. Kweza phela ivolo zakho. Linjani manyathi? Ngiyaphila. Kunjani? Ngiyaphila ngokunjani? Siyaphila bathu lidenzani iphasika. Hayi, thina ngapha sikholisile besilayo uBishop uMthimkhulu. Oye uBishop uMthimkhulu. Ngizwetho kathi lokho sengikusho bathi. Okwani gogo? Ngizwa umakhelwane lapho uthi amanyathi kuthiwa ukhithwa isidlo khona nje. Ikhithwa isidlo ngathi bani lo sethatha indaba zethu. Kuthiwa wena isidlo sikukhithile wagijima bakuthela amanzi abantu. Hayi sivele kasithintwa lalela ke. Isidlo kasithintwa mawuvela ungahlambulukanga. Ngiyakwazi lokho gogo phela uthi isidlo senziwa mangahlambulukanga. Soyekela ukubamba. Wena soyalahla. Ukuyise ngalashani gogo. Angivele bebhabhani. Ungabambi. Manje sikukhitha njani ke? Hayi sikukhithile. Hayi khuluma iqiniso baya. Bafonile la. Awubuza bathi wedukile. Hayi akudiwa ngithi sithi siphongushwa. Asikade ngani uyethukile ma Oledi. Simkhithile. Ngizothasi ukuthi into yokudlala. Awumela uye kudla ungcolile lapha. Thina Lisbeth ngithe ngathi umfundisi ethi uyaletha ngathi hayi. Mina bangihlambulukanga kude. Alright. Ubuyenzeni nama Oledi? Hayi khona ukuxabana lomanyathi. Alright. Uleqhubu lomuntu vela kumelanga ubambe ezinye izinto ezingana zikho right. Hayi akuthintwa. Manje nje wamphosa ngajaba afana labizulu laba ababhema ama drugs lapha. Kathi ngibe ngirong ma Oledi. Anibembe wabonisa indlela ni. Bona uvela kuthi isidlo. Hayi umuntu babe sona ma Oledi. Uyabakhuza ukuze behambe ngendlela yakhe yokuqonda. Abana into badlela khona ukusutha la. Kukhona leli laba balapha phetsheya la. Oba. Xa umfundisi wakho ubuyele ngicela kade enkombithe ngaka. Wayini. Bayinathi. Abazalwane ngibonga ukuthi waqhatha. Ubona babhija bathi bhote ba. Futhi akuye ke twa balinathele lapha endlini yakho umfundisi. Bali church. Ubabe banathela komfundisi. iBhayibheli engiyibala uPaul uthena nxa lilambile. Sukani lidlile ezindlini zenu. Ukuze liye kudla. Ukuze lingadi sikhubekiso. Uyayizwa kuthi. Xa vele ulendlela yakho usadla endlini khona. Manje banathi wayini lonke baliqeda ma Oledi ngenkomo. Bazasizwa phela. Angibathi nathi labafundisi. Ayasithule no. Balinathwe nguye uBishop bese phonga udayise. Ubani? Thule bye. Yebo ninjani? Ukuthi basizwe.